Na dies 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 nos a sali for di Antias di sinku i para riba nos mes pia. Awe ta presis nuebe aña di e transishon aki. Pero hopi ta esnan ku ta puntra nan mes si esaki tabata un bon idea. Hopi ta esnan ku ta di opinion ku nos pais no ta bayendo den un bon direkshon. Lo bo bisa no tin muchu pa selebrá, òf sí? Ta normal ku paisnan yòn ta pasa un temporada di transishon i preparashon. I ta e fase aki ta loke nos ta bibando. Nos ta pasando e dolornan di kresementu, growing pains, pa nos por yega na madures i stabilidat. Meskos ku otro paisnan tambe a pasa. I gobièrnu no por hasiel su so. Nos tur tin ku duna nos granito pa nos por logra. Nos tin ku hasiel huntu. Bon bini den otro episodio di Huntu. Miéntras, bon bini den otro episodio di Huntu. Awe nos ta nota un forti. Sí, awe nos tin un bunita bista tras di nos aki. Pasobra awe ta un dia spesial, awe ta dia di outonomia. Laga nos kuminsá mesora ku e preguntanan. Miéntras, awe por por bisa ta nuebe aña despues ku nos a hasi e transishon, sali for di Antias i bira loke nos ta yama Pais Kòrsou. Pero tòg den komunidat diferente hende ta bisa ku henter e kos aki, henter e transishon aki tabata un frakaso. Ki ta bo opinion tokante di e ponensia aki? Bo, mi ta rekonosé e sentimentu, sigur e momento ku nos ta bibando den awoki ku hopi desafio, desafionan ekonómiko, etcetera, hopi hendenan ku ta buskando trabou ke men di si bo saka un potret awe i si bo hasi e pregunta manera hopi bennan ta hasi den elekshonnan na Merka, Are you better off? Bo ta mihó dor di e desishon ei? Mi ta kere gran parti di e pueblo bisa, No, mi no ta mir'el. Sin embargo, nos tin ku rekonosé un kos, i bo a bis'é korektamente, nuebe aña ku Kòrsou a bira pais, despues ku nos a sali for di e konstelashon di pais Antia, pasobra e aña aki tambe nos ta selebrando 65 aña di nos statüt, kaminda komo Antia nos haña nos outonomia, osea, nos propio gobernashon komo paisnan di Antias, òf pais Antia, islanan di Antias, i nuebe aña awor aki komo isla i pais Kòrsou nos tin nos propio outoridat, nos propio gobernashon i e bo bisa e posibilidat pa nos determiná nos propio kurso. Pero, manera hopi pais yòn den desaroyo, nos tin un kaminda pa kana ainda. Si nos wak rònt den Karibe i otro kamindanan, kaminda bo tin paisnan ku kisas a kabi di nan independensia òf a split for di un konstelashon mas grandi, nan tin ku bai traha riba nan leinan, nan tin ku bai traha riba nan infrastruktura, nan tin ku bai traha riba nan kuido. I Kòrsou mesun kos, tin un kaminda di kana ainda. I pues, nos tin hopi di selebrá pasobra nos ta den un kaminda di emansipashon o desaroyo, outodeterminashon nan ta tenele, pero pa lokual ta e bienestar di e pais, nos tin kosnan pa logra ainda. Awor ta netamente tokante dje bienestar e mi ke papia, pasobra ku un manera mi presta bis'é si bo tuma un snapshot e lo bisa, bo sa mi no a bai mas dilanti. Pero mi ta imaginá mi si ku nos tin ku yega na e kaminda ku nos ta sinti e bienestar. Awor, kuantu tempu asina nos tin ku warda? Mi ta kere esei ta dependé di nos mes. Laga nos realisá si ku e no ta bai di un dia pa otro. Tin paisnan i asta si nos ke kompará nos mes ku gemeentenan na Hulanda, A dura shete añ, nuebe añ, mas ku dies añ. Ke men di ta un plan di mas aña i p'esei mes Kòrsou mes tin su plan di desaroyo binti trinta ku probablemente despues di binti trinta nos tin ku bolbe revisá pa sigui kana. Pero na promé lugá nos tin ku kuminsá selebrá loke nos tin. Nos tin nos outonomia. Nos tin nos identidat komo Kòrsou, nos tin nos kultura, nos tin nos, bo por bisa, nos ambiente di biba, nos populashon diverso ku nos mes gusta, nos dushi Kòrsou i hendenan gusta bishitá. I ta importante pa nos realisá unda nos por distinguí nos mes. Kiko ta nos forsa i unda nos ta bai destaká. I si bo wak na tur tereno, sea ta deporte, siensia, awoki nos turismo, nos ta destakando. I si nos por básikamente kultivá e energia di desaroyo i kreatividat ei, nos uni forsa, atrobe den e programa aki nos ta papia di huntu, mi ta kere nos por logr'é muchu mas lié ku kisas otronan asta a hasi asta den Karibe. Awor, tur esaki ta hopi great, mi empresa. Pero tambe loke nos ta biba awor aki ta un divishon hopi, hopi grandi den e komunidat. Sí. Kiko nos ta bai hasi pa traha riba esaki? Pasobra mi por imaginá mi ku nos por sigui biba asina aki. Korekto. Lokual gobièrnu ta bai hasi en todo kaso huntu ku komunidat ta pa bai traha riba nos propio identidat. Ban rekonosé i nos ta kuminsá esaki tambe riba e selebrashon di e di nuebe aña di outonomia di Kòrsou. Kaminda ta bai tin un ehersisio, nos yama un plenchi pa ban konstruí nos nashon. Kaminda tur hende por pone nan idea, nan pensamentu, nan deseo kon nan ke mira e pais bira. Ki tipo di hende nos ta? Kiko ta nos bon kustumbernan? Kon nos ke bai ta pa nos bishitantenan? Kon nos ke bai ta pa nos próhimo? Kon nos ta sòru pa tur hende por biba un bida digno den e pais aki? Kon nos ta sòru pa produsí sufisiente? Awor mi ta usa palabranan kisas un tiki vago, pero ora bo papia di produsí bo ta papia di bo ekonomia. Kon bo ta sòru pa eksportashon, pa bo tin sufisiente bo bisa dòler, euro, etc. Pa por kumpra tur loke bo mester. Kon bo ta sòru pa sufisiente trabou? Kon bo ta sòru pa bo servisionan di gobièrnu ta kuadra ku e demandanan, e nesesidatnan ku nos tin den e pais? Esaki nos a dal algun stap den e asina yamá groeistrategie, e strategia di kresementu, kaminda nos a delineá e áreanan pa traha riba dje, pero nos tin ku sigui kana esaki mester Bo bisa krusa periodonan di gobernashon pasobra ta huntu ku e pueblo nos tin ku bai hasié. I den e desaroyo ei, òf si nos ke mele e kaminda di kana ei, e journey, nos ta bin diskubrí nos fortalesa, nos ta bin diskubrí ken nos ta i nos ta bai determiná tambe unda nos ke yega komo pais, ki ròl nos ke tin den region, ki ròl nos ke tin den reino. Anto den esei mi ta kere Ku no solamente nos ta e nos direkshon, nos ta bai haña tambe e yabi di éksito pa nos tin un pais eksitoso. Den korto tempu, pais Kòrsou a logra un sinfin di kos. Ta parse tin ora ku nos ta kai den ripitishon, pero lo mi bisa si nos mes no broma kuné, ta ken lo broma kuné pa nos? Ushikubo. This ball is into left field and it is caught in left field by Kevin Rosina. Curacao is your international champion. And everything I learn, I want to teach back to others. Luna streaks by. Chance now for Curacao! Oh, it's magical! Mientras, dus mi tin ku komprondé ku e pais yòn aki tòg tin hopi pa ta orguyoso di dje, pero ku nos tin ku traha huntu pa nos yega e kaminda nos tin ku yega. Eksaktamente. Nos tin tur kos. Wak rònt di nos, nos tin nos naturalesa, nos herensha, nos kultura, nos dushi isla, pero mas ku esei nos tin hende ku un aktitut di kampion mundial i kòrda nos Little Leaguersnan Kon nan a hunga ku smak, ku smile riba nan kara te na final. Ku e aktitut ei nos ta realisá tur e soñonan aki i bèrdat nos por bira un pais kampion mundial, e mihó pais pa biba na mundu. Nos tin ku siña di nan mas tantu. Apsolutamente. Nos ta wòrdu inspirá dor di nan, pero nos mester tei pa nan tambe i pa otro. I ta esei ta hashtag huntu. Huntu i asina nos ta laga e programa tambe pasobra huntu nos ta sigui padilanti. Mempras, danki pa otro bunita programa i abo tambe ku ta sintonisa nos. Mi ta bisa bo. Pasa un felis dia di outonomia i keda sintonisá nos pa bo sa tur loke ta pasa den nos gobernashon, otro kòmbersashonnan ku nos ta bai tin ku MinPres i laga nos bisa te aki i te otro siman.